8-9 bosóror bútore ki gorí faijjé, añára ki hoilam, en honó hotá no hoó. Aññí yíanor juwab mazé bicí kamiyab óiyi añára. Endilla kamiyab, ze kamiyab haiwanat uddá no duniyar mazé, hálor mas ó no, mura januar ó no, endilla kamiyab. Añára endilla kamiyab ói. Mesal ki diyí buzí faijjó né? Murar jongolor haiwanat, hálor mas. Añára endilla kamiyab ói giyói. Kiyá? Añára zettót mazé kemor mazé aiccí, eto dhoilla party goríyoré, ezzon ezzon mariyóre, en hán hán ói zai faijjí. Yián añára bicí kamiyab no né, mura januar uddá no goríbo, haiwanat uddá no goríbo. Haiwanat jins zedukkún asé, bak asé, zeto dhoilla haiwanator kisim ókkol asé, zargún te basaibálla háttolán more foijjonto kucíc goré. Haiwanator hotá hoiddé. Muic asé, goru asé, sool asé, zeto dhoilla murat asé de januar ókkol asé. Honóggua zatoré dóijje niki beggúne ki goré? Yíanottún zeéngorí fare éngorí fare basaibó, uitaré ki goré, házim goríbo. Fuk zuk uddá. Fuk zuk uddá fata utar. Te añára ki goijjám? Añára ki gorí faillám? Hondilla kamiyab óilam? Nizoré nize mari, duniyar agagura, Facebook agagura, Twitter, duniyar agagura ki gorí félai faijjé? Hálor mazé noór mazé dhufái diyóre, murar mazé, hé? Ar tóile añára ken kamiyab no? Añára ze kamiyab óiyi, Ruáingga koum ze kamiyab óiyi, duniyar mazé haiwanat uddá no, hálor mas uddá no. Ken nakam óiyi de? Añára hodúkkun party banai faijjí. Goru uggúare aníyore, goru, goru, kal, khinzir, hé? Katel, kafer, kuffar hoilé taré honó kessú nái. Endilla uggúare aníyore golar mazé, hé? Fulor sara diyore, keme keme fakkarai faredde, moloi ókkole, mastor ókkole rasta banai dedde. Añára ken kamiyab no? Kal, khinzir, hé? Zedukkún rakis ham asé, ín beggún añára goríyore kamiyab ói giyói de. Adiya funa Mog, tuáñrare mamu hoó hoó, tuáñrattu sób giya loi loiyore, hé? Há háiyore dhoóñr óiye de, ziín seder beder Mog, murar fuk zuk uddil Mog. Íine ki gorí faijjé? Tuáñra bilding ene céncá koum kúalaiyé de, Ruáingga koum. Barik koum. Kiyór barik de? Kiyór barik óiye de Ruáingga? Hodún tuáñrar giya asé de íinor Mog, hodún fuk zuk uddil Mog accíl de, íine tuáñrare rep zulum goríyore, duniyar zedukkún gora fore edún goríyore, tuáñrar fidor uore, tuáñrar maa boinaindor uore, tuáñrar uore. Ei, ere kuala barik koum, Ruáingga koum. Ezzon ezzone ki gora gorí mazé, hé? Attack gora gorí mazé, en gora gorí mazé. Guru huma sticker donor mazé, hoto dhile sticker dibo. Hondilla barik koum. Corom lon sa. Nizore nize corom goron sa. Aijja Mog hore, tuáñra hore. Mog hon system, hon marhalar mazé asé, tuáñra hon marhalat asó. Moge state kaim goredde. Decór raza, decór, dec kaim gorí, decót tóinna nega, tará decór mazé cúndor gorí tóinna, decóre cúndor gorí torki goróinna, nizor koum, nizor dórmo, tará ki goredde? Basaiyé de. Tuáñra ki goijjó, añára ki goijjí, Ruáingga koum? Añára dáiyi, dec bidec, magir, maa boinaindorore rep gora bair, hé? Ziín Mogor de Bormar military government or tabbi asé, íinore ki namaste hoór, íinore keme keme fakka goror. Ere moloi asé, íte moloi né? Íte malaun, íte uggúa ki? Malaun. Íte uggúa katel. Ziín dil moiddar fise fise fakkar, íin bela cúba íin manúic, íin musolmanor dórmo, Islam manai din. Honó cúba uddá nai íinor mazé. Íinor mazé honó cúba uddá nai din musolman, Islamottu inheraf ói giyé de. Kiyólla? Ettór uggúa katel. Ettór uggúa háin, ettór uggúa maincóre, fura Mondur maincóre ki goijjé no gor, beggúne no zano? Kende tar fise fise fakkor? Ó begairot de, becorom, behaiya ókkol. Kamiyab ókkol de kemor mazé, kemor mazé ekada giya guruf bani bani, ekada komiti bani bani, ekada engori gori. Cañça furon kualla se maro nizore nize. Ar honikkare hoibar nai. Nizore nize, nizor kualot nize maro. Sentar loi. E durot foñsicce gori tuáñra añára, e durot foñsicce eriya. Enda hoite oinno koumore hingsa goriba de. Kintu ite hoddurot, tui hoddurot? Ite gorola, tui ki baca? E mok, sok, fuk, zuk hín, háito din, gorola, zominola, decwala. E Rohingya dud, dud de kelala, há, há, duwa bolo gori, boli dojjila de, dudu kelaila de, tura baca. Añára ehón baca. Añárar baca uddúa hoibálla de de. Baca hoilé de ekká honókkan zaga asé bála. Añára endilla de fanir zol zolam, fanir bade zindigi goródde, fanir zindigi goródde, inottú aró borbad. Báfi saiyó né? Eén ezzon ezzon etek gorá, uite eén gorér, ite eén gorér, uite etek gorá. Yíanor mazé añára lombor wan. Nizor maa boin aindóre dalalir mazé diyóre zulum, rep zulum gorar mazé lombor wan. Mog, Borma, Indiyar ró dalali gorar mazé, Rekain sontaras beggúnor dalali gorar mazé lombor wan. Ar ezonor hoite duwa lariyóre hoibo, "Hé, tui ki gorí faribi, hé?" Kemor manúic honoráttu hók bone e ziníccánore zasai basai gorí kempor manúic de asé, mootore ar hoto bói goríba? Moille ebbar moriyum, izzotor sáte zinda táa foredde óile gazi boniyaré nizor zobinot zaiyum buli hoi. Onorá kempot mazé asó de manúic beggúne hók ar de bateloré forók gorí faijjó tó. Toi farilé onoráttun, onorá hók onoráttu adai gorá foribó. Bana kempot mazé rifuzi racón háiyum buli hoi ar boi táile noóibo. Kiyólla onorálla rait din ek ekta gorí aré zukoré, fukoré, mocáre hábai zoñlor mazé mehénnot gorédde báiyain ínoré onoráttu difá gorá foribó. Eén fúnidde kempot mazé zendilla mastor Mohibullah sáfore mariyaré ARSA r fiçór mazé fitting goijjé, héndilla yar bútore zibá kempot mazé soler, mastor Mohibullar hélaf, giya mastor Dil Mahmudor hélaf, zedún maincé niki propaganda ókkol yá ók yá noók, horotal ókkol gorér, hotábattára hoór. Iínottú táiyaré moukattú fáida tulibólla kucíc gorédde bóilde háiyan don. Háiyan, háiyan ókkolór dol zibá asé, e koumor fáida nosaáde dol, munafekor dol, doijjalor dol, ibáye mastor Dil Mahmudore mariyaré ARSA r fiçór uore bazai dibolla héndilla propaganda ókkol, héndilla de asé miting wagera ókkol goijjé de héndilla kessú hotá neeli aiyé de bútor gá fúna zar. Ei hísafe kempor manúic foóila uggúa golot gorí felaiyó, muúntu ar uggúa golot goródde óile kempor manúic beggílin de asé, ar uggúa lamba hoibólla nosair. Onoráttu hók bone, onorár hók tonzimoré difá goríbolla. Kempot asé de maa bóinain, baf báiyain, murubbi ókkol, nojuwan báiyain ókkol. Zulumor mazé fori zaiba goi saiyó ettót. Endilla hotá fúnidde ARSA r háiyan dol, dol ibáye, e munafekor doijjalor dol ibáye, mastor Dil Mahmud hoóde híbar mariyaré ARSA re, ARSA ye mani ARSA re bazai dibolla héndilla propaganda, héndilla giya, héndilla hotábattára solar hoódde. Hé, honda asé sambadik ókkol, ítarar foikká ziín asé ín deháibo. Hé, ehón endilla, tarár foikká to. Tarár foikká noóile Jomuna News buli hoó zibá, news sola. Híte nize baade Bangladecór zobinor mazé, bodhar hañsar mazé zai ARSA loi interview goijjé de onorá deikkó de noné. Ítara hoódde noné. RSO ye Mog bagi loi Arkanor zobinor koumolla ar Ruáingalla hók difai gorer, hókolla ham gorer, folana dosana, iín hoiyé de noni. Te RSO ye itarare kini félaiye. Bangladecót 99% thiañ dile maaré boinore bica kina gorí fare de héndilla midiya ókkol endin. Ítalla hoóidde Bangladecór mazé endilla bútor gó hotá fúni diye kemot hoddúr sóiyi golot Allahu alom, lekin yián 100% óibo de endilla dile dhake.